Mo avoka Gavin Glover, an 2015, letan pe sorti dan kazern, li ti fer enn komanter lapres. 2015, li ti dir nou pe al ver enn deriv diktatoryal. Gavin Glover. Ena pa ti krwar. Sirman li pe egzazere, dapre so klian. Azordi, dimoun pe trouv laverite. Se enn deriv totaliter ki nou pe swiv, koumanse la. Mo dir lot zour la, se dir mwa ki diferans ena. Anfin, li preske parey ek enn rezim fasis. Ki diferans? Seki Hitler fer, seki Mussolini fer. E Pravind Jugnauth, li donn linpresion ki li enn gran travayer, lavi an roz, lakwizinn pe travay, li osi pe travay, tou korek dan lepei. Me mask pe tonbe. Li fer exakteman lekontrer seki li dir, mo pran dir sa. An 2014, ti promet, bel kanpagn, hein, ti promet enn Freedom of Information Act. An 2018, Pravind Jugnauth fer pas enn lalwa ki apel No Freedom of Expression Act. Sa ki pase la. Lekontrer. Vire mam, finn vinn sansire mam aster. Ferme labous. E mo konvinki se sa lalwa la, li al lankont de nou Konstitision, seksion 12, ki garanti liberte dexpresion. Tou liberte ena sertin paramet, me li garanti liberte dexpresion. Mo sir, mo konvinki ki sa lalwa la, li antikonstitisionel. Me selman le problem, kan li al lakour, ou bizin etablir ki li antikonstitisionel, li pran so letan ki li pou pran. Antretan, eleksion pou fini vini e boukou dimoun pou fini ferme. Sa le danze ki pou arive. Mwa, mo pran langazman, mo deza pran li, mo repran langazman. Post di vis-prezidan pou aboli. Pa kapav pey otan kas, otan privilez, otan pansion pou enn dimoun ki pena nanye a fer. Nanye, absoliman nanye, apar azir kan prezidan pa la. Pa esansiel. Mo regrete, mo bizin dir anmemtan, nou ena bann rapor sivilize, isi deza minis ar mwa, me mo regrete ki lider lopozision inn trouv mwayin pou al maltret bann manm de IS. Ou kone, nou ena sans dan Moris. Nou ena bann dimoun ki vreman pa boem, pou pa servi so mem mo. Me nou ena osi bann bon dimoun, nou fek donn nou de lexanp. Nou ena bann dimoun integ dan Moris. E dan enn ti pei. Nou ena sans Moris. Ena enn dimoun kouma Yusuf Abubakar, ki prezidan Electoral Supervisory Commission e Electoral Boundaries Commission. Nou ena bann manm kouma Désiré Basset, kouma Georges Robert, kouma Nargis Bundhun, kouma Mamzel Piran, ki seki mo'nn tande pe travay endepandan. Nou ena dimoun kouma Irfan Rahman, kouma dir Electoral Commission. Se bann dimoun ki koni pou zot drwatir, pou zot integrite, pou zot onetete. Li absoliman inzis ki lider lopozision vinn atak zot integrite. Absoliman inzis. Mo bien sagrin sa.